Comité de Agricultura de la Organización de las Naciones Unidas para la Alimentación y la Agricultura, iyawsawayxiwa Bolivia markan mayiwiparu, akaxa 2018 maraxa uñt'atañapa Año Internacional de los Camélidos. Comité de Agricultura, Organización de las Naciones Unidas para la Alimentación y la Agricultura, FAO, tuqinkirinakasti, iyawsawayxapxarakiwa Bolivia markana mayiwiparuxa, kawkhantixa qhanañchawayki 2018 maransti, Año Internacional de los Camélidos ukhamaxa amtatäxarakiñapa. Ukhamatjama juk'ampi manq'añasataki aka uywanakana aychanakapa. Sasawa qhanañcht'awayaraki ministro de Desarrollo Rural y Tierras, César Cocarico irpirixa. Maysa tuqitxa amtatt'ayarakiñäni pasiri 29 urunakana septiembre phaxsitxa, Cocarico irpiristi chikancht'asiwayarakiwa, 25 akaxa jach'a tantachäwina Comité de Agricultura tuqitsti, kunatixa pasiwayki Ciudad Italiana Roma markanxa. Uksa tuqinxa irpirixa arst'asiwayarakiwa. Taqini familianaka khitinakatixa uywapki camélidos uywanaka, sañäni qarwanaka, alpacas, vicuñas, juk'ampinakampitsti seguridad alimentaria ukhamaraki k'umara jakasiñatakisti nayraruwa irptapxaraki Bolivia markanxa sasina. Sañäni aychanakapasa, lechepasa, jan ukasti t'arwanakapasa, akax aychapakx yamakisa wali k'umarawa jakayarakistu, ukampirusa yaqhipa markanakansti khumusipxarakiwa aka uywanakaruxa, sasa uksa tuqitxa aruncht'aniwayaraki, jallallt'atawa akaxa uñjasiwayaraki aka jach'a mathapïwina, ministro irpirina amuyst'äwipaxa.